Idasaran na kiti ka na, Jenna. Bitugan kan tupay butog. Nini, apay mananyag pongpong tut ka. Tunggal sumangpat ka, nabartag ka. Anya, laki din, di bakit? Iso nga roti kayat kong aramidan. Sumangpat ka lano kay kayat mo. Anya nga tano asawaam laangan jay arak. Kadda kayon tiyagdan na. Anya, laki din, di bakit? Ha? Anya lakit din asasawam dita. Kanayon ka nabartag. Uston, di kan akong ungit. Naimasmat nga roti aginom iti arak. Ay makamu kay tibiyag mo. Sapay naglaing ka nga agibaon no mabartag ka. Uston ko lakmat. Ay no sa anak ang makapagtapal, bitog-bitogan kalaangan, tapno mariing daytan na artem nga utak mo, gapo iti arak. Napartag ti asawam. Isu asya akong tinangyaway, Gina. Ala, sumra kayo, Uncle Magno. Well, Gina. Basta una, apartag nila kay Mau. Ay, buwisit dayta ang lalaki. Kanayon nga agbartag. O ala, ipaidamlatan dita sufa, Uncle Magno. Sige, Uncle. Siya kung ti makaamukan ko, ana. Agyaman na ka. Hawan ang yaman na, kanakan. Nakita nga may nanakaiday di igid ti kalsada. Masyanak, iso nga inyawid kaun. Pagluto ka man iti pagarmosarak, Jenna. Di nakasarsarita. Mabisinak nga rod, bakit? Di nakasarsarita ko nakmat. Apay nga min aya. Di nakasarsarita ko nakmat. Nauma akon ken kabutog. Anya? Kanayon kalatan nga agin inom iti arak. Ay, maumak tulang kan ka, buisit ka. Hey, makapungpung tot madan ti rupam, Jenna. Ay, mauma ka talagan, ante. Anya, ti pakaumaam. Ti ugali ni butog, ante. Kanayon anabartek. Ha? Awanin ti maitultulong na kanyak. Inaldaw anabartek. Wen kag paiso, Jenna. Pasaray makita kitigit ti kalsada ang nakaturog, gapo iti nalabas sa bartek na. Anya nga tayo ti aramidak tapno agbalbaliw ti asawa. Ay na, narigat mo ang mapagbalbaliw ti Mang panunot ka, no anya tinasaya at nga aramidam. Unanti, talagaan na uma akon kan kuana. Makabalisak tulang itar aramidan na kanyak. Nayon kami nga gapagin ni Jenna nga asawak paririke. No adaman sa inyo nagkinaawatan ka ni Kumari Jenna, pari botog. Pagsaritaan nyo day tabanag. Di kay kadiagap apa, pare. Wan yung nalabas, ti panagyong iwat ni bakit ko, paririke. Kasla armalay tingiwat na. Awan sardeng na pare. Ay kit aw-awatem latan, pari botog. Denggen na ka nimbag, pare, ha? Saan anasaya at ti kanayon na panagapayo kan ni Kumari Jenna, pare? Imbag ka pa'y paririke. Naglaing ka mamagbaga. Agkumpari ta, pari botog. Awanin ti sabsabali ka data. Ti asawa ay ayatan, pare. Saan kat nga apaan? Pinagbaga ako ni kumpari botog, Mari Jenna. Nabartag mo din. Isa sa anak mo din ngagbayag. Agawid akon. Awan mo din ti kasarsarita, mare. Siyak ngay kumakasarsaritam, pare Ricky. Ha? Apay, di nakadikayat akasarsarita, pare Ricky? Ay, saan man, mare? Kababayin mo't duwa talang agsarsarita dito'y balayo. Nang runa ket nakaturog mo't ni pari botog. Gapo iti bartek na, mare. Amo, pare Ricky, nataraki ka lata. Ha? Apa yan na ibagam day ta, Mari Jenna? Kasla saan ka lumaklakay, pare Ricky? Aya, mare? Ay na. Nagunag pa'y day ta kalid mo, pare Ricky. Makapaawis day ta panagisam mo.
Aya, agyaman ang arod kin ka, mare. Anya ko mga iti pagyamanam, kumpare. Ibagbagak laang na tiyag paiso. Ah? Ne, sana kon ngagbayag, kumare. Sumip nga din. Magmagnaak pa yung agamit. Kabailam ka di pa iti magna nga agawid, kumpare. Medyo maulawak nga ro din, kumare. Ay na, saan kan nga agawid? Dito kan balay nga umyan. Agawid kan tulaangan no nausawan kan. Anya? Wan, kumpare. Ang mga numatumba ka nga agawid, kat ni, nakainom ka iti arak. Di na kun babalawan na kanayo niyag bartag, Jenna. Ha? Apay ko mababalawon ka ngay, kat isumat ti pagayat ang butog. Agbartek ka, aging ga iti kayat mo. Sigurado ka? Wan, Oray, kanayo na nga ginom iti arak? anya lakit din. Wan ko naklangaro din. No kayat mo, siyak pa yan ti gumatang iti inumam nga arak. Ne. Mayata ba kahit? Ag kinaawatan tanong kasta. Di mo lapdan ti panaginom ko iti arak. Ay nasan ka nalapdan nga ginom iti arak? Aginom ka, aging gat kayat mo butog. Ay mayata. Igatangan nagman nga ro iti inumag nga arak. Kayat kumanen ta ginom. Sige, butog. Saan lang nga arak ti gatangak? No di kat addapay pulutan na. Wow! Ay na, nagsingpit kan ba kahit? Agyaman na ka, nagbalbaliw kan. Maawata mo, unti bisyaw. Nawagam nga ron ni kumparim Ariki. Tadwa kayo nga aginom dito'y balay. Ay, wen. Bakit? Mayat day ta na panunot mo. Hala, in ka nga rod gumatangan iti inumin mi nga arak. Kan agluto ka iti naima sa pulutan. Nagadumat kan nga arak ti kinatang mo diti tersena, Jenna. Wen osang, addaman pa inumak iti arak. Asino? Ni butog ka, ipaay ko kenkwa na, ti pagragsakan na. Anya? Total, jakmet la malapdanan iti panagin inom na iti arak. Siya kun amis mo ti gumatang iti inuman na. Agpapas no iso ti kayat na. Anya? Ala, mano amin ti bayadak, osang. 600 amin day taarak kan pulutan, Jenna. Nagado, ti kinatang ni kumarim ngayon umantang arak, paririke. Wen nga rod, pari botog. Ibusin ta ka no amin na ita. Ay, wen pare, nagkinawatan kami kini Jenna. Saan kami niyagap apa? Nasayat nga rod no kasta, pari botog. Kalaat nga rod ang nagbaliw ti ugali na. Di na kung lapdan niya ginom iti arak. Basta sika ka no, ti kadwa nga ginom. Aya, Wen pare! Sika, ti kayat ni bakit ka akainumak iti arak. Di na kayat ang makiinumak iti sa balay. kasta ka de, pare. Sa bagay, nasingad talaunay nga kumpare. Pare Ricky, awan parikot ka na ta. Uwi na, pare. Nini, garawan ta na ti arak pare. Kakaisuna na daw, kan adapay na imas apulutan ta. Apay, kasla, siyak lang ti nabartek, pare Ricky. Katagpadatamat niya gininom. Saan man, pari botog? Agpadata na bartak. Aya, amom pare. Ada nagdalanan ti pamagbagam kanyak. Agpaisuamin dagiti balakat mo. Ha? Nay, kita ma pare. Saan kami nyagap apakin di bakit ko? Kayat na kon. Lab na kon pare. Iso anasing petak meten kan kuana. Mataginayon kumanday ta nagkinawatan nyo, pare. Narigat nga agbayso, no kanayon kayo nga agap apa. Pare, Dungdungum kid din ni bakit mo, pare. Ayatam, itikas taonay. pare. Di mo baybayan ti asawam, pare. Nasingpat ni Kumari Jenna. Ewan pare,
Di ka madalagan. Aramidak na na. Ne, ado pa iti inuman da nga arak, pare. Ituloy ta pa iti aginom, iti arak. Uwan, pare. Anya nga kumare. Nakaturog ni kumpare. Nakaturog nga tan, pare. Wen mare, di nan amo ti mapaspasamak. Ado ti ininom na nga arak, ngamiti siya, mare. Anya pilang rutar aramiden ta, kumpare. Mapantan ijay silid mi. Wen kumare. Daras nga, kumpare. Ne. Damot arak dito lamisaan. Bakit? Ang mga kayat mo manan ti uminom iti arak, lakay. Ay, madamdaman agar mo sa arak pa ay. Mala, agar mo sar ka nga rudan, ta uminom ka manan iti arak. Ay, no. Talaga nagsimpet kan kanyak bakit? Kanayon na kun igatangan iti arak. Saan ka di aday ta, ti pagragsakam ako na, lakay? Talaga mo't bakit? Arak is life nga raw. Tapno saan tan nga apa? Igatangan kan abinigat iti inumam nga arak. Talaga? Bakit? Wan, adapay na imas ang pulutan na ah. Ay, no. Nagganasin no kasta bakit? Basta nila ang kumpare Ricky ti kadwam nga aginom iti arak ha. Ayun, bakit? Ay, total, nasingid kami mat iti tunggal may sa. O ala, agar mo sar ka nga rudan. Tapno makainom kan iti arak. Kahit, sika nga, bakit? Umunakan nga agar mo sar. Rumwarak biit, kainak gumatang iti lutwak apulutanin nyo kini pare Ricky. Papanam, Ricky. Mapanak iti balay da pari butog, tatamag no. Nay, kanayon kayo nga ginom iti arak iti balay da. Wen, tata. Siyak mo ti kay kayat ni pari butog aka inuman. Aya, Inaldaw kami nga ginom iti arak ni pari butog, tata. kunak manulap-lapdan ni Jenna ni Butog nga ginom iti arak. Okay lang ka nung nga ginom iti arak ni pari butog, tata. Basta iti unag ti balay da. Aya, Sige. Labsan kayo pwede ti parangan nyo. Tatamag no. Ti agasawa, agtintinulong, pari butog. No adda makita matrabaho iti yung nagtibalayaw. Aramida mon, pare. Wen, pare Rike. Tultulongak metan ni bakit ka ngagtrabaho dito nagtibalay? Nasayat no kasta, pare. Agpinpin na tagdag iti agasawa, pare. Liklikan, ti kanayo na panagapa. Naglaing ka amang magbaga, pare. Siyempre mo da, pare. Agkumpare ta, pare butog. Nakakaasi man ni kumare no di mo tulungan iti trabaho. No mabalin la kuma. Si kapay lang timang trabaho, nagiti trabaho na dito yung nagtibalayo. Tapno sana mabannog. Gapot ha, kaasi mga pare. Sa bagay, pare. Aramidam na ita, pare butog. Kita, kaya na ka ni kumare. Sige man nga rod, pare. Aramidat na ita. Rabrabi igatangan na kiti arak. Bakit? Apay, di mo kayat. Ay, kayat ko, bakit? Arak ko naman. Dayta, ti kayat ko. Ala, agpapas kang aginom iti arak. Ta isungmat ti kayat mo. Ay, wen, bakit? Ibigay ang hilig ako nada. Total, saan ka matla malapdan nga aginom iti arak? Agpapas ka itan. Talagang ginawatan tano kasta, bakit? Ala, anya pa'y latar aramidem nga ibutog. Agbartag ka na. Ay, wen, bakit ka? Ay, no, I love you. Talaga di na kung lapdan niya ginaw iti arak, bakit? Nakitam ka din ni bakit ka, antay? Wan, napan iji balay da kumpare Marike. Aha. Nay, anya nga iti aramidon na iti balay da paririkay? Da ka mo Adamat imot na adak kalabag. Anya, isurutik iti antay. Apa nagimot iti dakkalabag ni Jenna iti balay da paririkay? Ag sinatan butog. Kat makidin na akon kiniriki akong parem. Anya? Total,
Mas kayat mo ti agin inumlatan iti arak. Jay langan arak ti kadenam. Sana, Jenna. Di nagparawan. Pare, agawid ka. Baka min ka ni Jenna tagin na. Awanan ka iti bayan paririkay. Kundi bagbaga ka ng uleg kamit gayam. Basol mo lang di amin, pare Botong. No panawan na ka ni Jenna. Jenna, bakit? Ay, agpalbaliwa kaon. Basta di nagpampanawan. Idya kong dagin umiti arak. Butog. Promise, bakit? Napatpatag kang umiti arak. Sikan, di bang pangarunak. Tinaramidag amin ang obligasyon ko. Agkari ka nga rod ngagsingsingpat kan. Talaga sumurot akong kini paririki no bartak kapay lang. Agkariak bakit? Talaga kagbalbaliw ako. Ay ayatin ka unay-unay. Kadyak kayat amapukaw ka iti biyag ka. Agawin tan iti balay. Ang singsing pulta ko. Di nagsuksukat kini kumpare. Daytoy ti para iti kuryente. Daytoy met ti para iti danom. Daytoy met ti para iti sidaan itanga aldaw. Nay, Bosyong, adun sakit iti napasadaam iti jipita. Nagadumat ti bilbilang makwartam. Anya laki ini. Wen, nakabudget amin dayta. Adda di tanti bayad ti kuryente, ganda daom. Kastamatan ti igatang mo iti kanenta itangal daw. Anya ngay dayto inlasin mo akwarta dito ilamisaan, Bosyong. Nakabudget mo dayta, Imelda. Anya ngay tim budget mo. Akat, paggatang kumat iti arak dayta bakit? Anya, oray ti paggatang mo iti arak nakabajay. Katuan, bakit? Dayta lang arudan ti pagragsakak. Anya laki ini. Unangam nagadumutan tim budget mo para iti arak mo. Basit laeng dayta, bakit? Nay, dapay sa bali akwarta dito, Bosyong. Para iti anya dayto akwarta. Nakabudget mo't lang dayta, Imelda. Anya kumangay ti badbajitam. Pagsugal ko mo't dayta kwarta, bakit? Anya, oray ti pagsugal mo nakabajay. Wen, anya laki din. Di ka di madanagan, tadamot kwartam. Ha? Nimat ikaw ti lumabas ti taparangan. Katagsagsaгаwisew. Malala. Rumwarak beet, bakit? Umunakan tulatan amangan. Sa dino ti papanambo siyang. Mapanak ag budget mail, iji pakanan. Nanang, apay, napanan ni tatang. Remor mo't laadagos. Mapan ka no ag budget mail ijay pakanan anak kau. Anyang ag-budget meal. Mabalin mo't amangan langan dito'y balahiyo ni tatang. Jakman amo kini tatang mo anak kau. Agpagatang iti naimas asidaan. Ngamsan mo't amangan dito'y balay. Takanayon mo't amapan ag budget mail ijay pakanan. Kasanon, deg may sakay umanin amangan, nanang. Uwanan na. Kanayon mo't ngamin arumor ni tatang mo numalpasan na nagpasada iti dyan. Dua man a budget mail, ading dani ka. Juan tatabosyong. Dua matin asabaw, ading. Mabitla nga rod tatabosyong. Nagpintas ni Danica. Nagalas mo ti busis na. Kaslakarag. Shh! Daytang iwat mo ikaw. Kursunadak ni Danica. Armagsaa. Anya, ay adala nga rudin asawam. Armong pailaang ni Danica kaslakarag ti busis na. Di mo man sang kaulit na kaslakarag di boses na. Sana balin na kaslakarag? Tinapatay. Kasla artista ti Rupa na. Atay, kasaritag tuman anaimbag no malpas tamangan ikaw. Apay ngayon awis nak nagsarita ta dito'y sirok ti kayo tatabosyong. Adala ko makayat ko nga ibagakin ka. Danica. Anya day na tatabosyong. Adda ka din kaayan-ayat mo? Awan pa'y tatabosyong. Ay, nasayaat nga ron no kasta, adeng.
Nung ay lakay tagdaton kan ka, ada ka din namnaman ha? Depende, Tata Bosyong. Anya depende, dani ka. Basta dalaki di kwarta na. Mayatak ngagparam kan ka na. Ay sana parikot na ita, dani ka. Ada kwarta, isong agdaton na kung kan ka. At daw iti budget para itangal daw, Imelda. Ha? Nagsapa ka matan anang tad iti kwarta kanyak, Bosyong. Uwan, bakit? Kakaiso na nga dumadan tinapasadag kita. Nasaya at nga ron no kastalakay. Ay mabit lang, dahil nakmangisagana iti kanam. Ay saanan, rumwarak mo't lama pa nagpasada ita, Imelda. Kunak man no naggarahi kan. Ay saan pa ay? Indagas ko lakin ka ti budget ta para itangal daw. Ay katmangan ka pa ya. Saanan kung naklangarudan, bakit? Mapanak la ag budget milay ni di pakanan. Ha? Tunggal lumabas iti paraangan ni ikaw agsagsagawi sa'yo. Nay, mapanak ag pasadan, bakit? Umunakan to namagan ta ag budget milak langan ni di pakanan. Ay, ikaw, si kaman ti mangibagakin ni Dani ka ngay ayatay. Mabainak sa kinkwana. Pagbainam ko mangay, Bosyong. Si kalatan ti mangibagakin kwa na ngay ayatem. Kabailak na ta? Ay, wen. Kabailam day ta. Andatan, umasidagan dito ayanta, ikaw nga. Anya ti orderyo, Tata Bosyong. Tata Ekong. Ay, ayatin nakakano ni Bosyong. Anya? Kunak man no siya ti mangibagakin kwa na day ta. Nagbayag ka mo ta mangibaga. Di siya kaon. Ha? Narabak kayo talaga. Saan kami amang rabrabak, Danika? Pudnaw din nangagmaw nga imbaga ni ikaw. At nakadimot laang namnamat igayam ka, Dani ka. Depende. Ada dipinday. Depende no ikanak iti kwarta na. Bosyong, ikam ka no iti kwarta na. Wen, nangagaw. Si kamot at ada sumungsungbat. Salbag ka. Ay, wen, ada kwartak ading Danika. Awisan ka nga ag-date no madamdama. At iti kwarta, bakit? Ha? Ikanak manan iti kwartak, Bosyong. Nagsingpot ka mo lakay. Kakaiso na nga dumanan tinapasadag ita. Igatang ko ka di amin day tao iti sidan. Ay kat makamu ka, no igatang mo amin, bakit? Nawad-wad mo dahit ang kwarta kat. Gumatang ka mo't iti baro apan time. Ha? Ay ngagpaiso, Bosyong. Nalawlawan ti garter dagiti pantig. Wen, tetay may sa dosinan ti katangam apan time. Tapno ado ti pagsisinoblatam. Awan lakay. Agyaman na. Ay, Bosyong, agring ka. Apay ka di aya, bakit? Nabanhugak ka nagpasada iti Jeep. Ay na, barbaron ti pantig. Insuot ko adagosan. Anya, insuot mo adagosan. Kat di mo pa matlinabaan. Saanan? Nakasupot mo iti ginatangkaw. Kitaom namin na. Nan. Kita man, aha! Apay data, Imelda. Apa yan nagmulagat ka nakakita iti pantay? Ay. Anya klase ti panti data, Imelda. Makikita mo data ping-ping ti obat mau. Tibak day ti apanti, Bosyong. Yew! Nagalas! Ay, nagalas, Imelda. Saan mo abagay data pantay? Sumardeng ka man, Bosyong. Kayat mo ba't lakitaan? Magkanda ko na. Ay, maturog ak kita, Imelda. Day talata mo marami rin. Anya! Nagarbusar ka pa, isakbay ang mapantagpasada iti Jeep lakay. Saanan, bakit? At damot budget melody pakalan. Unangam nakaluto ako iti pagarmusaram. Ha?
Lumabas manan iti paraangan ni ikaw. Agsagsagawi si humanan. Sige, bakit? Mapanak ang pasadan, si kalatan ti agar mo saan. Kaya't mo asawain, sinumbatan na kanila ni ka, busaw? Wen, ikaw. Datala ang ti makamaw, ababaik ni Danica. Anya laki din, danag mo na ya, busaw. Agbesprinta, Wain, ang bisprinta, busaw. Agkari ka, adi mo ibagbagakin ni Imelda nga da babaek. Wain, yak ibagbaga. Anya taramidakan ka, no di kagtungpal. Ay, oray tanugan na kiti mamitlo iti rupa. Imbagam dita, Wain, nenay, ay sumunga din ni Danica. Agdit kayaw, busaw. Wow! Nagpinta siya talaga ni Danica. Oray la agya kayak ti patong na amag na. Nanang, apay nga imanlatiw kayo dito'y balay. Ay, sapsapulat ni tatang mo, anak ko. Apay adito'y balay mi, di pang sapulan nyo ka ni tatang. Kunak ano imay dito ni tatang mo. Maluman, ngamsaan mo tin nga gawid. Nalapit nga agpaspasada pa'y laang iti jeep, Rumbang kumaan nagkarahin iti kastoy nga oras ni tatang mo. Di kayo unay agdanag, nanang. Agawit mo't laang ni tatang iti balay. Mabit laang, nanang. Adagayam itid ko kada kayo. Anya dayta, Joanna. Ikan kayo iti sidaan nyo kan ni tatang. Ay saan anak ko? Saan aparikot ka na kami ti sidaan? Takanayon nga ibadbajitan ni tatang mo. Dayta mo ti pagkayatakin ni tatang mo. Tanalaing nga agibadjit. Uray pa'y nanang. Alaan nyo latan di sidaan. Saan na bale? Tado mo di linuto ka sidaan may kan nila kay ko. Dayto ti budget para ti silaw. Dayto'y mat ti budget para ti makmakan. Dayto'y mat ti budget para ti arakaw. Anya, ibadbajitan manan ti paggatang mo iti arak. Ay katuwan, bakit? Anya laki din. Di ka kadi madanagan, ta sa anak mo't nyagbartay. At dapay matinlasin mo dito'y akwarta. Para iti budget meal dayta, bakit? Anya, apay-pay lang amen nga ag-budget meal ka. Kat adda nga rudan ti makmakan dito'y balay. Sa bali laeng ti makmakan dito'y balay, Sa bali laeng mat ti makmakan ni Jeruar. Anya, Narigat mo't nga men, no kanayon latan nga adobo ti sidaak, bakit? Ag sidaak mo't iti lopo ti manok, anya. Ha? Agsagsagawisiw manan ni ikaw ang alumabas di taparangan. Sige, bakit? Rumwarak be. Siya na balay, nabingay-bingay kumatan, tinapasada. Sika, tika na yun na partner ka, ikaw. Iso adi mo ibagbaga kinimil dati po now. Anya laki din, win ka day. Basta no nagsagawi siwa, amomlatan na rumwarta manan. Uy, namukon day ta, ikaw. Kasano kay, mapanta ka day, ijay dagos dadani ka. Uy, ikaw. Agimot tayo ti arak iti dagos na. Aginom tayo man kiday. Wina, busyong, siyakon ti makamaw iti pulutan. Daklaim pagaraw napigsa ka kaya mga ginom iti arak. Dali ka. Saan mat, bosyong? Napartag ka matain, busyong, basit pailaang ti ininom tayo nga arak. Kabailan mi pailaang kanida ni kati uminom. Ang napartag ka matain. Awan na kiti kondisyon. Ikong. Iso nalakakla mabartag kita. Aya, Iso nga dumog kon dito Kamisan. Talaga diya kon kabalan pa iti uminom iti arak. nagdumog mo't ngagpaisong ni Bosyaw. Ay, dua talaan na nabatay, dani ka. Ikong. Nagkapoy matgayam ti gayam mo nga aginam.
Huwag nga raw. Hindi kaya tante kan ko na ikaw Ha? Anya ti kayat mo asawan, dani ka. second di kayat ko. Ekong. Anya? Oh my God, Ekong. Ha? Naprosang mo ti lupok, dani ka. Sa baling amin di ugalik. No, mabarta ka, Ekong. Iso nga, oh my God. Kasanon ni Busong? Nakaturok. Batan. Iso si kalangan. Ekong. Anya? Ay, kababain pa ikidin kinidani kay Jirabe. Nakaturog ak matan ikaw. Ha? Sapay kayat ko abarte kan. Tapno maramid ko ti kayat ko kinkwana. Ngam sayang, tasak mo tinabarta. Ha? Amam, ikaw. Sak siguro ti kagasatan alalakay. Numaikutak ni Danica. Ha? Apay akan na yun hati sungsungbat mo kanyak ikaw. Ha? Awahan, Busong. Agam sa nabalay. At danto pa'y sa balay agundaway. Maikutak tumat laing dayjay a babae. Dayjay, nagkuyog ang dabusyong kan ikaw. Mas daawak lang amain. Tatunggal lumabas ni ikong ijay parangan. Agsagsagaw isaw. Ay, adalakit di saan anasaya at ngar aramidin da. Limad asurutak dagiti agayam. Kukuha mo na ita kwarta, Danica. Nagadumatan da ito kwarta, Tata Bosyong. Basila na ita gata, Danica. Nakabudget na ita para kin ka. Busong. Di nagman kalbi-kalbitan ikaw. Busong, kunak na ay, delikado. Danica. Ay, sus. Ato'y pa iti kanayunan ti kwartang hinted ko ken ka. Awate maun, kukuha mo na ita. Agyamanak, Tata Bosyong. Nagpintas ka. Danica, Pinat patamatan timak, Tata Bosyong. Gaputa, ay ayatin ka. Agdagayang babae ba? Daya na ikaw! Sikamot gayang bakit? Wan! Itayak pa'y anak at dito likutam. Pulpuyan, kandang-danggak, tibagbagam, itinaytoy a babae. Anya! Naspak. Itay ka pa'y ngamin akalkalbitin. Ngam di nakmitikas kasaw, Busong. Anya! Dala! Agawid tan iday balay. Kat ako kusam amin ang nagargarot mau. Kat pumanaw kan! Anya! Anya ka din di mapaspasamak ka na kayo, Tata. Di ka nagsaupay, babae! Siyak ti asawa da ikaw, yalaklakayan! Anya, isumat lagayam akanayon ka nga umay mangan dito'y pakaran, kasabalim at gayam a budget melti bagbagam! Pakawanan na, Imelda, bakit? Ay, sorry! Laklakayan ka lang arudan! Ang babae ka pa ilang! Ang sinatalangan! Katay tuyon a budget melti ka balay mau! Ay, sana! Pakawanan na kung bakit saanin ang maulit tinaramid ka. Si Kati ay ayatek. I love you, Imelda. Agbalbalew ka nagsingsing puta ka. Basta di nag-isinsin. Hindi pa'y laeng agar-aramakin ka, Marcela. Ngam di nakmitla tasong batan. Sardengan nakman paking. Bakit kan lakaytan? Di ad-addan anasam tinarasaas no kasjay, Marcela. Sasawom mo talaklakayan? Mala, agawid ka kitdeng, taituloy ko ti aglaba. Tulungan kan, Marcela. Diyak kayat mabannog ka. Ay talawan nakman si Kapaking.
Di ka mang singa iti panaglabak. Ay ayatin ka, Marcela. Nusungbatan la. Ikalay sakan adagos. Anya lakit din ay apaking. Kunamlan baro ka pa'y laeng. Apay, baraw ken balasang laeng ayati mabalin nga aginarem. Anya lakit din ay apaking. Agahawid kan kunakmat. Di ka mang singa iti panaglabak. Sige. Agawid akaon. Ngam umayak tumanain, Marcela. Basta laglagi pa wine, ay ayatin ka. Hoy, andang! Anya ti ar-aramidam diti paraangan ang nakasapsapa. Sakit nagkiting ta short pan mo. Sakit naging pis ta t-shirt mo. Bay anak kadilat tananang. Agpainit ak nga ro dito'y paraangan. Agpainit? Kat saan pa'y mat ang mainitan dito'y banda tayo no kastoy ang nakasapsapa. At danton init na ayon madamdaman nanang. Ti kunamkit day, or orayam arumwar ni Jojo di taka-aruba. Ay, yan yalakit din ay maawatak matkat anang. No maawatan niyo, apay ngarot akong di damag kayo pay laang nanang. Ay, ingkakit agpantalon. Kan umay naktulungan nga aglaba. Taado ti awat ko ita alalabaan. Nanang, tulungan kayon to. Ngambay andak pay laang dito'y paraangan. Makamo ka man langan. Hello? Good morning, Jojo. Ha? Anay, nakashort pan ka mo, anang. Ditoyak man paraangan nyo nga agpainit. Kadoan ka nga agpainit, Jojo. Wala. Sige, anang. Agpainit ka lata dito paraangan, may. Agtugawak iti abay mo, ha? Anay, imabay kamutin kanyak, anang. Tapa agkatugaw ta. Ay, anang. Medyo dumanin ka dita. Tanay, naga ko dito yung nagtugawak. Saan ka amat nag? Gapot at anglan ka? Ni. Inarakop na kumitin, anang. Di mo ba'y kaya? Anang? Inarakop na kumatan, Jojo. No, inarakop na. Di arakupin kamitin, anang. Jojo, di nakaliakan. Ay, wala. Agkan ka, anang. Jojo, ilips to lips na kun Wala nang. Lips to lips ka. Jojo, nagsamit ti agak mo. Rosib-sibon ka pa din. Jujaw? Tatang. Apay, jujaw? Apay, tatang. Nah, tatultuladam latan ti bagbagat. Kit apay ngamin aya, tatang. Nakita nga nag-lips to lips kayaw. Nay, nakakitaan nyo mit ngay, tatang. Di ta paraangan Apay, jujaw? Da kayo ka din, kan ni Anay. Tauray di ta paraangan kit agin inagag kayaw. Adiyo man la ilugar. Nah, anya nga di katawaan. Irik to masidagan, tatang. Jak pa'y lakit tuktukan. Anya laki din aya. Anya, ay nagalasay. Anya tinagalas, tatang? Madi anak ko. Maday, tikasta. Sa nagaputa babae ti masidag, kitok maamutayin. Anya kita saanan? Nagmayat to pa'y, tatang. Nagganas. Ay maday, jujaw.
Maditikas ta. Sa pa'y kursunadak ni nanang na. Ha? Kurso na dayaw ni Nana Marcila? Tatang? Wayne, iso adinak ibabain. Di mo pagang angawan ni Anay. Takababain, ni Marcila. Marcila, umayak man nagpalaba. Adtaw, Ewan O sige, tailabak to inton madamdama day ta inyag mo. Agin inanaak pa'y lang amin ka. Marcila, saan ka di nga agungay no ibagak ang makarik naak iti ayat king ka? Ha? Anya? Agayat ka kanyak, paking? Ay, di ka agkatawa kasta, Marcila. Kapudno, ti bagbagak. Ay napaking, bakit kan lakaitan? Saanan aday tati importante ita? Basta siyak, aglablabada tapno aday igatan ko iti vitaminak, kan gatas kaw apang papigsa iti tulang. Nusungbatan na. O, di agtinulong ta. Marcila. Kaya't ka ko mga lips to lips. Ay napaking sumardeng ka man! Diyak kaya't ti makirelasyon. Isupay a disturbo iti biyag ko. Adda ka di panagayat mo kanyak, Marcila. Ha, awan! Alan sungbatan na kaon, Marcila. Ang mga numaunaan na tadaan ng kang Jojo. Ha? Nakitak iti agsapa ti panag-lips to lips da iparaangan may. Nagbayag sika. Anya? Ay, nagalasan! Iswasungbatan na kaon, Marcila. Tagkalay satan na dagaws. Sakbay ang maunaan na tadaan ng kang Jojo. Hoy, andang! Apay, agin inaga kayo kano ka ni Jojo, iti paraangan da? Una nang, nagsamiti agak na. Hoy, andang! Hoy, agrin ka! Ni nanang mo't, sa anak mo't anak katurog Makin inaga kakit din iti sa dinuladitan. Uray Ay na, nagsamit ti agak ni Jojo. Hoy, anang, di mon ulitan ti kasta, magibabain ka. Anya kayo lakit din, ayan anang, kontrabida kayo iti biyag ko. Di mon ulitan ti makiinagak, iti no sa dinuladitan, anang, nagalas day ta nga arami ti balasang akaskan ka. Tatang, kita manubagay ko na ito'y kawis ko. Apay, papanam, Jojo. Inakman arman ni Sonya, tatang. Sonya, inka armay ni Sonya, kunam. Uwan, tatang. Kunak man nun yan nang tikayan ayat mau. Ay, saan, tatang? Jak to pa'y nararam na jay. Anya nga ron tikayat asawan ti panagin nagakyo iday. Awan ti kaya't asawin na jay, tatang. Mala, rumwara ka. Ti kunayo, nanang? Dason yaken, Jojo. Nakita nga agkibkibin da amagmag na. Agpaili da kanaw. Ha? Agkibkibin da? Katuan, ti awanan ba inason niya? Ha? Saan ang mabaling agawan na kanyak ni Jojo? Ha? Ipungot-pungot ko na jay ang babae. Ay, anya lakit din ayaan nang. Day talakit din ti pakiap-apaam. Kaayan ayat ko ni Jojo, nanang. Kasano ako nab kaayan ayat mo. Katjak to pa'y nasiputan nga imay na kainaram. Uray pa'y, tadagin nagakamin. Nag-lips to lips kami na dua. Iso nga gayan ayat kami, nanang. Iso saan ang mabalin nga agawan ni Sonya ni Jojo? Saan ang mabalin? Imbag tanadanon ka di paraangan nyo, Sonya. Ha? Ni, apay day tabo nang naigam mo, anang? Agdisugan ka da ito'y abunang. Nagbidot ka iti sungbat mo kanya. Ha? Apay nga inagaw mo ni Jojo? Ha? Inagaw mo't asasawam? At daya inagaw ko kan ka. Ni Jojo nga, Rod? Inaramnak ni Jojo. Iso asinong bata. Nabayag nga agayat kanyak.
Ken nabayagmat nga agayatak ken kwa na. Ay, saan ang mabalin? Saan ang mabalin? Ha, adan sungsungbatan na kanya. Iso saan ang mabalin nga agawam kanya? Ha? At dan sungsungbatan na ken ka? Wan! Iso saan ang mabalin nga agawam kanya? Nagpilit ka, agdiso talaga dahil bunangkugan ka. Ha? Ay! Di mo ilayat day tanangudal abunang mo. Tamabalin ka ngay darom. Ala, pumanaw kan dito'y paraangan eh. Imaya ko dito balay yu, Jojo. Inalak aminin akawis ko yu balay, may. Ha? Nay, apay dagita kawis mo. Apay nga imay ka dito'y balay may. Anang? Kaya't ko tek sigurado. Tadyak kayat nga agawan na kati sa bali kanya. Awan, tiba karakrak iti ayan-ayat ta, Jojo. Ha? Apay, kaano pa yan nagayan ayat tamoy? Anang? Takas dito naramid mo kani Sonya alabs ko? Sipod day di pa nangagak mo kanyak, Jojo. Day di nagsamit, alips to lips ta. Ngayon nagagta. Nagbayag, naging inagagta. Kaya't mo pa'y nga ro, saan amal pasti inagagta, ide? Ha? Iso saan ang mabalin nga agawan na kaniso niya kanyak. Tatalaga ang makipin na Ha? Kwa? Saan ang mabalin? Iso nga ita, agdanatan, katagyan ako dito balayo. Marcela, awanay, inunaan na tandaan ng ken Jojo. Imay mo't tinte anak mo, ijay balay. Kag dinada ka noon ken ni Jojo. Anya? Diyak mo na ita Si kantumit niya, Meng. Kung nangagasawatan, ngam di mo mo't kayat. Anya nga ita, inunaan na tandang iti dua. Sasawam mo't pa, King. Talaga kasta Anya nga nga raw, bayan taidan Kagasawadan. Ay, diyak magustuhan ti inaramid na. Isukit din tinapan iji balayaw. Di na lang maurayan ani Jojo ti umay dito'y balay. Baya mo na. Sige, inakaw Marcela. Inyag ko lang tibadaw ngay palabakin ka. Sumuro takkan ka, nakasaritak ni andag. Agawid tan andag. Saan ama iparbeng daytoy nga inaramid mo? Dito yakon ngagnag-nanang. Agdin na kaming ka ni Jojo. Agawid tan ko nakmat andag. Diyak kayat nanang. Agyan ako nito yung balay na Jojo. Ay, mangibabain ka talaga, anang. Anya kay laki din ayan, nanang. Anya amang ibabay na sasawon nyo. Kat kaayan ayat pumat ni Jojo. Basta agawid tanta, di ka kat mangibabain. Jojo, ay ayatin na kadingag paiso. Wen Sonya. Ay ayatin ka unay. Ay ayatin ka unay. Sonya! Irwar mo ni Jojo! Ni anang. Wen, ni anang dayta. Sonya! Irwar mo ni Jojo! Rumwar ka dita, Sonya! Agpinadas ta! Payman, sangwak man day ta babae. Nagalasan ti ugalim. Rabiin, ngam umay kaagis iskandalo iti kastoy nga oras. Awan babain mo. Gaputay nagaw mo ni Jojo. Da kami ti rumbang nagdan na sana na kayo. Saan na ka ngay ayatin ni Jojo? Iso a pumanaw kan. Ay ayatin nak ni Jojo. Mayat ko man ti relasyon me. Ngam simingit ka. Aga-agaw. Pumanaw kan. Agawit ak lang no kadbak ni Jojo. Isa parwaram ni Jojo. Awan ni Jojo ditoy. Jojo! Rumor ka ditan! Agawid tan! Rumor ka ditan! At dapay lang ni anang dita paraangan, Jojo. Di na kaya't ti pumanaw. Nagalasin dayta babae. Masapul ka no akadwa na kang agawid. Sige, tinak ka sarita. Saanan? Bayam dita ang malamlamin. Anya ko ba? Sa bagay Ay na. Ay na, Jojo, sana dita. Makikiag dita. Ay na. Anya ti sasawam, Sonya. Ay na,
papas ta sakyan naklaan, Jojo. Ay na. Saan andita ko nakmut? Ay, Jojo, ay na makikiaka. Ha? ay, ayatan ka, Sonya. Ay na. Ay, no, nagbanglo ka, Sonya. Jojo! Mangmangag ko nakaragragsak kayo dito unag kanison niya. Ngam kasanomot tanti ayan ayat kasanon day di nakasamsam itla unay nga inagagta. Ije paraangan yo, Jojo. Naglips to lips ta ijay. Day di na irot apa naginarakop ta. Day di nagsamit apa nang matmat mo kanya kiti day di agundaway. Jojo aya. Ay ayatan ka launay. Isarumbar ka kitten di tabalay na Sonya tagawit tan ije balayo. Nakaturog ak gayam diti paraangan da Sonya. Neng, adda ka pala dita? Anang? Dita ka naturog, idirabay? Di ka pala nagaway? Inururay ka ngamin, Jojo. Hindi ka mo't nauray. Ay, anya lakit din ayaan nang. Di mo ka din ipilit tibagim kini Jojo. Ta saan na ka nga ron nga ay ayatan? Siyak, ti ay ayatan na. Jojo, apay ngay. Siya kumati ayatam. Sana ni Sonya. Agawid ka kay din ni Balayaw, anang. Tasaan ka nga'y ayatan? No naging nagagtaman iday. Basol mo mitlaan, tas ikatim masidag kanya. Oh, makitam ita day taan nang. Si kamot gayam ti masidag. Agkalay sa kamin kinison niya. Iso asar dengan nakaon, anang. Anya ngay ita, anang. O, tisika tinakababaen. Nanang. Ay ayatak ni Jojo. Saan na ka nga ay ayatan? No naginagag kayo man iday. Gapo, tasika mismo ti imasidigkan kwa na. Lalaki day taan nang. Kaili ko ti panang lips to lips na kanyak. Ay, anang anyalakit din aya. Agpanunot ka man anaimbag. Di mo ipilit ti bagim no di nakakayat ni Jojo. Apay ngay nanang. Di mo idaldal ti bagim ka ni Jojo. Kadi nakakayat. Agbay kay ti kastanga at aramidaw.